Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlerle Mercedes Urban E-Truck oynuyoruz Euro Truck 2'de arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'de. Oyuncu 100 ekibinin tasarladığı bir mod. Elinize sağlık. Yani fazla anlatmaya gerek yok. Bu sefer başlangıca neden modifiye seçeneği koymadım? Bu modu uzun süredir oynadığımdan tekrar yapmaya üşendim o yüzden. Bir de şu son kaç gündür video gelmiyordu, kusura bakmayın. Elektrikli bir tır. Calais limandayız arkadaşlar. Calais limandan böyle çıkacağız. Güzelce yolumuzla hızlıca falan. Palu elde bir yere götüreceğiz. Tırı buraya teslim edeceğiz. Elektrikli. Duyuyorsunuz. Ses yok. Evet. Pardon. Dal ayağıma. İçine bakalım aracın. Aynaları elektronik ayna görüyorsunuz. Böyle içi. Değişiklikler yapılıyor, ben sade bırakmak istedim. Dilerseniz yola başlayalım abi. Bakın gaza basıyorum, hiçbir türlü ses yok. Elinize sağlık. Nereden çıkacağız şimdi? Kanallar bu şekilde, bir konu var zaten. Calais değişti arkadaşlar. Değiştiği için ben bir bakmak istedim. Videodayım. Evet, video baskını yedim. Ha? Şunu alabilirsin. Varsa. Araç çok güzel. Elektrikli olduğu için ses çıkarmıyor. Baba araca bak, araca. Hadi çalışma. Hangisi? Allah. Hangi ayar? Daha zor çalışıyor. Frene basınca duraklamadı. Biraz geçiyor. Evet. Bakmayın. Sadece yolun sesi, başka ses yok. Gayet güzel bir araç. Öneririm. Sağda kalın İndirme ve linkini sonra vereceğim. sağdan çıkın. Açıklamalardan indirebilirsiniz. Sağ çıkışı kullanın. Yukarı aynalar, camlar çalışıyor arkadaşlar. Şoför ve yolcu aynalarımız aktif. El frenini çekelim. Gözlük takmadım bugün arkadaşlar. Kaç gündür takmıyorum gerçi. Korkuyor bunlar ya. Tam hareket edeceğim an mı hareket edersiniz arkadaşım? Şu an vites boşta ve gaza basıyorum, hiçbir türlü ses yok. Çok güzel bir araç ya. Bu
direksiyon ışığından gelen şuradaki ışığı çözeceğim bir zaman arkadaşlar. Biraz kısalım. 6 sürttük. Biraz da basık gibi araç. Top speed'e çıkıyorum, o yüzden hızlı gidiyorum. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Gerçek otomatik oynuyorum. İlerleyen Sağ çıkışı zamanlarda bir kullanın. vites çalışmalarımız olacak. Bunlar hakkında bilgi vereceğim ondan yaptığıma dair, yapabilirsem tabii. Çek baba ya. Araç güzel ama fazla hızlı değil. Şimdi tırı geçici olarak kullanıyorum. Götürüp firmaya teslim edeceğim. Onlar test edecek. Ondan sonra ben İstanbul'a geri döneceğim. Oy, makası gel. Kesse. %50 zorluyor. Sabitleyiciyle gidelim. Kaç gündür içerik bulamıyordum arkadaşlar, o yüzden fazla video gelmedi. Kusura bakmayın. Ne oldu lan? Rezerve diyor. Arkadaşlar yarın da BMW M5 modu gelecek. Bu da çok güzel bir araç modu olduğunu düşünüyorum ve çekeceğim. Yükleneli biraz uzun zaman olmuş ama yarın görürsünüz. Size kalmış, güzel mi değil mi diye.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Evet. Yolumuz az kaldı. Bitmesine. Manevrası iyi. Görüyorsunuz hiçbir şekilde sallanmıyor. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağdan çıkmamız isteniyor şuradan. Hemen çıkalım. Sağ çıkışı kullanın. Abo. De stop ettirmeye alışık değil ya. Dur. Yani duruyor o yüzden. Güzelmiş burada aslında var ya tek şerit. Yine açıldı burası. Sola dönmeye hazırlanın. Ya sol şerit veriyorum Peugeot, ne yapıyorsun ya? Sola dönün. Korna bile değil. Direkt uzatılabilir. Duyan kornadan deniyor. Nasıl deniyorsa iyi olmuş. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün. Aloel keşfedilmiş. Gör. Kendileri. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. İyi bir sefer oldu. Aynen öyle. Yok, araç kilitlenir. Çok çok. Altısı. Buraya park edelim. Park edelim şuraya. Buraya girmez ki. Koyalım o zaman. Tüt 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 tüt. Evet arkadaşlar, bugün Alais'ten Aloe'yle güzel bir Mercedes Urban Truck'la bir yolculuk yaptık. Modun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Biraz geç oldu çekeli ama oldu. Ne? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.